No nii, tere, tere! Mõtlesin, et teen lühikese video siis Shroud of the Avatarist. Mina kasutan siis Steam'i, tõmbasin Steam'ist alla selle mängu. Proovi, kas sa saad sisse logida kohe mängu Steam'iga või create an account viib su Shroud of the Avatari kodulehele, kus siis saad teha endale kasutaja, kinnitada selle oma e-posti aadressiga ära, panna siia oma kasutaja nime, mitte meili aadressi ja parooli, mis sa siis määrasid. Ja logida sisse. Nii, oled nõus, noh, ma tšapalapala. Kindlasti sa oled väga tubli ja loed kogu selle teksti läbi. Ja ka selle teksti loed läbi. Login reward, kohe näed. Head mängud annavad ikka login rewardi, kui sa oled uus kasutaja. Jaa, saad kohe, tähendab, noh, mina saan näed ilusa rinnaka naise. Tahan teha kohe algusest peale selle mängu nagu läbi. Proovida, kas peab tegema läbi siis tutoriali või mitte. Paneme siia nimeks, no ilus naine, mis me seda hakkame enam vahetama. Nii. Paneme, oi mait. Ilus Piret. On ilus nimi. Kas me peame perega nime ka panema? Võtame next. Kõik sobib. Väga hea. Jätkame, jätkame. Ei, me oleme nõus. Are you sure? Finish. Oi vait. Ilus Piret. Sobib meile. Oh! Näed, ja ei pidanudki panema perekonna nime, sest nii ilusal naisel, nii ilusa eesnimega ei olegi perekonna nime vaja. Või mis sina arvad? No nii, tere tulemast Shroud of the Avatari maailma. Siin õpetatakse, et mis nuppudega sa saad liikuda ja see siin on see, kus sa üles ärkad. Raamatut avada, näed, game mode'id lugeda kõik ilusti. Nii põnev. Siin õpetatakse, hop, saad hüpata. Jaa, näed, mäng õpetas, kuidas hüpata. Oota, aga ma tahan korra vaadata, kas ma siit saan kohe ka, kui sa ei taha. Kui sa ütled, näiteks, mina olen sellit tüüpi inimene, ma ei taha üldse. Kus tutorial, mina läheks kohe, näed, kohe 10 000. Boonust. Nii, vajutage kõh tähte nagu Kaupo, Kristjan, Karu või Kaubamaja. Ja siis avaneb selline, kus on crafting experience ja adventuring ja näed, 35 000 kohe on siin. See experience on nüüd see, mida hakatakse võtma, kui sa hakkad arendama oma skille. Vaatame, kas me siit saame lahkuda ka või ei saanud siit lahkuda. Tahaks kangesti teada. Ei, vist ikka ei saa. Vist ei saa. Ma näeme selle mängu heli natuke tugevamaks. Klimp. Võtame inventori. Tähega. Nii. Hakkan kasutama. Mina kasutan mõõka, kuna ma ei ole parema nupuga. Equip. Ma ei ole selles mängus mõõka veel kordagi kasutanud. Z-täht nagu Zorro võtab mõõga kätte. Z-täht nagu Zorro paneb mõõga käest ära. Zombi. Esimene zombi. Kas meil on skille ka kasutada? Mõõga skille. Ei ole. Minema treeneri juurde, ma saan aru. Jah. Mõõg kätte. Kuule, ära nüüd jura. Siis ta lööb ise, vaata. Ma klikid selle peale, siis ta ise lööb. Sa saad teha ringe näiteks, hüpata on ja näed, skill tõuseb, näed, 14, 15, 16, mõõga skill muudk tõuseb. Ära lase ennast heidutada sellest, et oi, mina midagi teha ei saa, ei, see lööb, see lööb. Tuleb hiljem mängu see, et sa saad oma skille kasutada nagu World of Warcraftis ja nii edasi, jine, nagu öelda. Nii.
näed, saad lootida igasuguseid perverte tee peal, näed, võta üles, kulda on sul vaja, ütlen kohe ära. Kulda on sul vaja, nagu... Ja tuli üks riim, aga seda... Näe! Isegi näitab sulle, et seda ust on sul vajutada vaja. Open the door of... okei, okay, ma teeme nüüd praegu siis nagu seda läbi. Oota, aga mis siis, kui me ei taha läbi teha? Seda... Tutorialit. See on võimalik, et me läheme niisama minema ka. Näe, siit oleks võimalik shield maas korjata endale näiteks. Näe, mõõgaskill on juba 22. See nii, kui ta lööb, ma näitan teile. Näe, mõõgaskill areneb, näe, siin roheline joon jookseb, näe, shield kill areneb, näe, teeks. Nii. Tulevikus saab õppida, siin on erinevad. Kõik, mis on hallid, need on passiivsed skillid, see tähendab seda. Need arenevad, kui sa kasutad oma relva. Need on aktiivsed killid, mille saab lohistada pärast siia paari peale ja siis vajutad 1-2 ja mis iganes numbreid on. Ja siis nad toimivad, mis see skill teeb, palju cooldown on, mis on eelduseks vaja, et seda õppida. Ja näete, olen minu pool on vähenenud juba natukene, sest ma õppisin skilli juurde. Näe, hops, korjasime shieldi üles. Näe, jälle viis kulda. Sellest võtame selle perse peale ka. Rusty George. Näe. Healing potion. Võid vajutada inventory. Healing potion. Ja venitada endale piu siia peale. Täpselt nii nagu enamus mängides. Aga ma tahan näha, miks ma seda videot teen. Te oskate ju ise ka lugeda seda asja. Minu nimi on tutorial. Aga kas on võimalik ilma tutorialita see mäng saada niimoodi, et minna siit välja? Mis te arvate? Mis te pakute? Kui näiteks ei taha, ütled, et mina ei taha teha tutorialit. Näeme kui vähe damageit, mida on üks ja üks. Killid oleks olemas, siis teeks juba rohkem, on ju. Võrreme aga kulla ülesse ja kõik, näe, plate boots ja siit saab mingi shieldi veel üles võtta, siin on veel mõni shield. Vaat seda mulle meeldib mängus teha, kõik siit üles korjata, sest et no kes see jätab siis asjad maha. Nii, aga me saame nüüd teha sellist asja. Siin on, ärge laske ennast heidutada, kui siin on hästi miljon, triljon, biljon asja. Ainuke asi, mida jälgida, wait, 85, 38,5, seda 85, seda mis iganes saame kanda, 38 oleme juba. Sorteerimiseks on selline nupp üleval, näiteks, equipment, kõps, saime plate bootsid, vaatame, see on paremat kui need, mis mul light jalas on, nähtavasti on, võtame, aloo, kallis sõber, pane nüüd jalga. Ei pane. See on nagu crazy raadio. Cannot change. During the combat, näed, ütles selges välismaa keeles. Jalga ei saa panna, kui sa oled kombatis. Kas Rusty Sword on parem? Ja ära üllata. Rusty Sword on parem kui see, mis mul ennem oli. Oho, näeb välja ka Rusty. Näe, ise hakkas lööma. Pum, pum. Ja lukun on ta tükkasi ka. Mis iganes see teeb. See on dodge. Põnev. Väga põnev. Nii, kas me saame nüüd kudagi siit alast üli ruttu kiiruga. Tsip, tennised välja. Oih, korjame kohti ülesse. Ainuke asi, mida ma mängus alati teen on... Kõik tuleb üles korjata. Nii. Keitis põheb... Aha,
see pervert saab aidata , paneme selle ära , lehvitab , vaat- , räägi minuga oh, , vaadake , mis nupp siin on , train skills nupp . aga ma ei taha vibu treenida , ma tahan null kõud . miks ma pean treenima vibu , kui ma ei taha , ma tahaks treenida , palun . ai mäng . aga kas sa mulle ei anna muid asju treenida , ma olen hoopis mõõgamees . see mäng ütleb ei , sina pead vibu treenima , sest meie ütleme sulle nii . mis on kurb . Open your skills , mis asja sa kirjutad ? Open your skills windows , select the skill I want and drag it , oi , okei okay. Vat , näed , siin võin kohe öelda , väga halb , ülihalb mängu , see pead tegema , ei pea , kui ma ikkagi ei taha seda teha , siis ma ei pea seda tegema . ärge sundige mind , palun . ma ei taha vibu äkki arendada , miks te sunnite mind vibu arendama ? See mulle tutorialites ei meeldi . küll nad sunnivad sind igat asja tegema , ei ole vaja  ma olen mõõgamees , millest ta ei ole praegu siiamaani aru saanud . okei , mõõga ma teen selles mõttes 40 sellepärast ära , et siis ma saan pärast lihtsamini arendada . ühesõnaga , seal nagu te olete juba juuresolevalt pildilt aru saanud , siis siin on väga mitmeid erinevaid tutoriali asju ja ma võib-olla siis ongi hea , et siis ma ei spoili ära teie neid  oi , nägid , see oli , õpetab mängumehaanikat . see oli maas ja ei tõusnud üles enne , kui me lähenesime talle . siis tõusis üles . siis veel võin rääkida , et adventure level increase to 2 . et tahtsin öelda ühte tarka asja  ahah , kui te kasutate maagiat , siis maagia ja spellide tegemiseks on teil vaja reagenteid ehk siis asju , millega seda maagiat siis nagu tööle panna . noh , erinevad jupid , mis lähevad spellide käestimise jaoks vaja . nagu küüslauk  ja mingid juured ja mingid siuksed asjad . okei okay. . palju teid nüüd siin on , siin on juba raha koos on . sott on koos , sott on kriitiline number , sest et skill'i arenguks on sul vaja sotti , kahe skill'i asemeks jaoks on kaks sotti vaja . noh , sa oled maagia , ei ole , sa oled vibumees . ja vaata , kui ma kasutaks vibu , mäng ütleb , sa pead kasutama vibu , siis ma annan sulle skill'i . aga kui sa mõõka kasutad , siis me karistame sind , siis sa ei saa seda skill'i kasutada . see on väga halb mängupraktika , ülimalt kõige halvem . kõik , mis on sundlus nii elus kui mängus , ärge tehke . ärge tehke , seiske sellele vastu , leidke oma tee . ei ole vaja teha nii , nagu keegi ütleb  nii nagu teie õigeks peate , siis te elate oma elu , muidu te elate kellegi teise elu , kellegi teise seaduste järgi , olete orjad . ei ole vaja , minu jaoks . mina olen mängija , mina otsustan , kuidas ma seda mängu mängin , mitte mingi developer . Developer peab andma vabaduse , mina pean leidma lahenduse . hopsti  no kas saab nüüd see igav ala läbi või , see peaks ammu juba läbi saama . nii pikalt , mis ma nüüd siin teha saan siis ? You have find another way , perhaps to boat to the river , jaa , palun , boat , where is boat ? C
see oli praegu hea mängumehaanika, kus mäng ütles, leiad vahel on sul vaja leida teine tee. Ei ole alati üks tee, ei ole õige. Heid. Teine võib ka panna dodge. No dodgeime siis nüüd seal. Ui! Mul hakkab PAP otsa saama. Ja on üks potion. Vist veel ei pea seda kasutama. Meil on healing. Hoba. Cooldown. Ja healing näed ka. Läheb paremaks iga korraga, kui sa seda kasutad. Hurra, me oleme kiilitud. Nii, kide põud? Kus on paat? Paat padis oli kalur. Siit alla. Ma pakun. Oi näe. Ühesõnaga, siis võib olla niimoodi, et te jooksete otse paadin. Oh, Toivo, 25 000 experience. Ära üllata. Põud. Vajuta video. Põud. Ei, väga põnev. Lähme põudile. Tšauka pauka. Sõime vahepeal šokolaadi, mis on elu magusem. Mängu elu peab eriti magus olema. Nii. Okei. Nendega saab nüüd juttu rääkida. Saad uurida, vajutad nendele nuppudele sinna. Oo, siis nad räägivad sulle. Kui põnev. Nii huvitav, nii huvitav. Ma siit mäppis saan välja joosta kuskilt. Või ma pean kõik kuestad ära tegema. Ja zombi. Ja Blade'd Combat on juba 42. Mis on siin mängus hästi tehtud? Et combat ei piirdu, skillid ei piirdu sajaga. Näe, siin oli näiteks. Cotton. Saad cottonit harvestida. 71% oli chance. Juhuu, seeme cottonit. Kõik need tainad saad katki lüüa. Nii põnev. Ja näed, siit võid saada asju. See on muidugi hea asi, et saad katki lüüa. Kas sa siit ka midagi head saad? Seda sa ei tea. Näed, ja nüüd on veel niimoodi, et kui on pime, ma sain näe näppu ka persse pista, siis vajuta seda nuppu, light. Hurraa! Skill läks kahe peale. Saad endale pea peale valguse panna. See on hea. See on nagu hästi tehtud. Mängumehaanika. Selles mõttes, et kui sa tahad seda mängu avastada, siis loomulikult isegi mina soovitan läbi teha need alguse questid ja asjad. Miks? Sest et kui sulle tulevikus see mäng võib juhuslikult kogemata, puht juhuslikult meeldima hakata, siis võib juhtuda nii, et sa tahad endale maja. Ja kui sa tahad endale maja soodsalt või tasuta, siis on sul vaja need alguse questid ka ära lõpetada. Noh, natuke veel edasi minna küll nendest kõstidest, aga siis on sul neid vaja. Failed! See on hea,
nagu näe 54% enne oli vist palju 53 mis ta näitas ei ole nii et iga kord õnnestub pead oma skilli üles ajama siis ja siis sa vaata see ring liigub hästi aeglaselt tulevikus läheb see ring tunduvalt kiiremini kui sa oled juba osa ja failed vaata mis number nüüd tuleb 57 näete vaat meie mängu samamoodi peab olema iga jumala korraga kui sa teed midagi sa näed midagi läks paremaks siin läks ka näete enne oli 53 nüüd oli 54 nüüd on juba 57 järelikult ma arenen iha jälle failed mis number nüüd tuleb mis te pakute 61 üllatus üllatus ja näete ring läheb juba kiiremini nüüd ma näen juba kahte asja mis areneb jälle failed pole hullu me jätkame oma teekonda 63 kõik see tuleb läbi tumeda ja rasvase iroonia prisma aga ärge laske ennast sellest häirida video vaatamine peab ka olema huvitav mitte nii et te seal magama ja norskama ja peeretama hakkate ja graniidiblokki mida meil midagi teha praegu sellega ei ole ja nüüd see pole see puu on ühed puud ka mida sa saab võtta kohe ma ei saa ma pean kohe neid zombisi lööma tulema siia healthy has increased noh korja üles nüüd siin see jääb praegu ma ei ma tahan lihtsalt vaadata kas on võimalik siit alast läbi joosta ilma queste tegemata kuskil on ühed puud ka mida saab raiuda kuid kus need on kus on need puud mida saab raiuda ei ma ei taha sind zombi siin on tädid ja onud kellega saab juttu rääkida palun väga crafter treener ja noble girlid annavad sulle erinevaid neid queste adventuring treener jeejeej vaatame kas ta õpetab meile kas see mees õpetab või päriselt ka või ei ma ei ikka nüüd saab õppida trust sott teine riposteid insufficient gold raha puudu palju meil puudu on 17 kopikat on puudu aga mis me saame nüüd teha kohe tuleme vaatame kus ma siin oot kas siin mingid müüja tädid ei ole vä crap näed merchant kuule merchant kas pui ja sell nii vaatame kas see pui ja sell müüb meile mida saab talle midagi müüa sell from inventory võime sulle müüa carrotit korps väksi võime müüa näe juba tuleb plekki granit plokki ma ei usu et selle teeri no ei no paneme selle teeri pähe siis mis siis ikka rookotton pinewood nutsid metal scrap bowsink teleportation scrolli järgi müüge seda läheb teil vaja ja see maksab tavaliselt kõvasti rohkem kui 12 näe kaks sotti oi mait ilus Piret paneme enda tegelikult me ei pane nõmedat mütsi pähe mis paneme nõmeda mütsi pähe või paneme lähme nüüd tagasi onu leitnandi juurde ei see ei olnud see onu kus see treener oli soldier ikka see leitnandi onu oli jah train skills ja võtame nüüd riposteidi ka kaks põhiskilli miks no mina võtan mõõga teie ei pea võtma mõõka näe siit saaks vastu plate speedi ka ülioluline see on passive ehk see hakkab kiiremini hakkate lööma ehk kui te võtate kas plungeon või ranged või light armor või shield või pole arm või heavy armor või mida iganes te siis kasutate siis näiteks mina võtan need onju kuna pole mõõka testinud siis
siis näed, need skillid sul on vaja, et sul trust oleks level 40, et seda õppida. Ja rend on, et ripostate oleks 40. On hea neid kohe varakult üles teha. Siis on lihtsam. Nüüd võite kõhtähte nagu Karu Kristjan Kaupo. Kaubamaja. Igast nõmedad nimed. Ja nüüd lohistate need siia teise paari peale näiteks. Ja nüüd ma näitan teile. Tõmme nüüd selle zombi. Et nüüd läheb siis mäng nii öelda põnevamaks. Võtate Z-iga nagu Zorro mõõga välja. Ja kilbi või ainult mõõga või kuidas teil on need osad. Kuule zombi, kus sa... Aha, seal. Hops, vajutate zombi peale. Ja nüüd näete, kui muidu ma teen talle üks damage'it, siis nüüd ma panen... Haja! Kohe tuli rohkem, palju me tegime tale damage. Paneme number 2 peale. Vum! Näe! Zombil elu läheb nii, et vähe ei ole. Ah, see on kõvem zombi ka, see on 60 elu. Ja siit alt on näha, kuidas levelid tulevad meie riposteidile ja mõjale. Kuraki! Kombat, vaatame kombati logist, palju me tegime. Seitse pointi. No ühesõnaga, me teeme ikkagi nagu kordades rohkem kui muidu damage'it talle. Tänu meie skillidele. Ja nagu juures olevalt pildilt oli näha, siis see, nii et näete, siin on, saad kaevata. Me oleme juba kõva mees, näed, vaata 86% ja vaatu kiiresti, see kollane ring läheb. Hurraa, suskõsses tuli. Nii, lähme edasi. Tulevikus saate loomulikult paremad relvad ja asjad ja nii see läheb. Siit on võimalik minu arust alla hüpata ja saab surma ka. Mis on alati oluline, peab ei saa blokkida inimest alla hüppamist. Kui lähed siit, hüppad alla, siis vaatame, kas õnnestub meil alla hüppame. Hopp! Õnnestub. Väga hea. Pum! Kõik. Kõki, mõki. Oleme surnud. Mis saab siis, kui oled surnud? Näete. Üleval kaardi ääres. Vaat, kui te näete siin üleval. Resurrection pointi. Need hele sinised. Näete, siin on kõige lähem. Nüüd olete te... hing ja nüüd peate minema selle risti juurde ja siis, siin on muidugi algusala, siin on palju riste, lähete risti juurde, lala, ja ärkategi üles, vallera, midagi te ei kaota, midagi muud ei juhtu, minu alust läheb asjadel natukene turabilitit või midagi sellist, aga ma päris täpselt ei mäleta, siis me saame siit mäppist nüüd välja ka minna, palun. Saate seda videot vaadata, kui teid see huvitab algus alavärk, aga mind huvitaks siit ruttu välja saada. Muidugi, kui te eelnevalt viitsite ja olete eriti tublid ja eriti vahvad ja toredad, siis tehke loomulikult need kõik questid ära, saate näha, kuidas need questid töötavad. Oi, Windu! Set, löö! Tšum, paneme sulle oma neid skille ka. Vahel totsi ka, nii, hopsti. Siis selline liikumine vahel aitab, vahel siis saab vähem pihta. Animal hide. Proovime, kas me saame siit mäppist kuidagi välja joosta. Tuleb muidugi päris pikk video, ma saan aru, juba oleme tervelt 29 minutit. Johaidi, mula ajanud. Aga võibolla teil ei ole midagi teha ja siis vaatate. Näe, bandit, Archer. Saate meele lahutus. Midagi. Korjake jura üles ja kindlasti need junnid tuleb üles korjata. Noh, ei pea, aga oled, kui teid huvitab mängus raha ja asjad, siis annab jällegi juurde, näe, saate maha müüa ja endale osta midagi paremat.
Niimoodi. Lähme edasi, lähme edasi, lähme edasi. Stonebridge Market on the Compass Map. See on nüüd Stonebridge. Näed, seal on üks majake. Ma tean, et ühele questi jaoks on sinna majakesse vaja minna teid. Aga vaatame, mis me saame siit mapis välja. Minu kogu ülesanne, miks ma seda videot teen, et kas on võimalik siit soonist võimalikult kiiresti lahti. Ilma igasuguseid asju tegemata. Sest ma ei mäleta seda. Bandit Hag. Tervitus. Võib ma löön sulle mõõgaga pähe. Palun, kas võib? Ütleb, jaa, võid mind tümitada, kui soovid. Oh, see me tägeri. Nii tore. Nii. Näed, siin on põõsas jälle, mida saad korjata. Mulle väga meeldib see süsteem. Puudel võiks olla ka, et enamus puudel. Saad aru, lähed seal lähedale ja siis on see harvest. See ei hakka kuidagi elendama ja midagi. Sa pead ikka ise nägema, sa pead ikka silmad lahti tegema. Ja see ongi mängus peakski olema niimoodi, et ressursid tuleb üles otsida, leida. Ja alles siis, kui sa oled tulevikus väga-väga, viis korda veel väga-väga osav. Siis hakkad neid võibolla paremini nägema. Ei ole nii, et kurgus topitakse alla sul kõik. Näed, siin on vereloigud lähevad. Siin on ühe kuesti jaoks nähtavasti on need vajalikud. Vist, ma ei mäleta. Mis siin oli? Ma vaatan, kus siin map näitab. Kus me... Sealt saab välja. Sealt. Kuskilt peab... Sokolaad läks kurku. Kuskilt peab välja saama. Proovime seda teed korraks. Näed, siin on sellised tainad. Neile saad ka panna. Piu-pau. Hops. Põm, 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 põm. Huvitav, et ta nii aeguselt jookseb. Tavaliselt mängudes neid kätte ei saa ilma vibudata, aga näe. Nüüd skinnid. Veel! Vaatame, mis nüüd tuleb. 77, hakkas paremaks, näed. Siin tuli väikene selline põmm. Hurraa! Et teerkarkassi saad pärast lahti lammutada, saad lisamaterjale. Et see on hästi tehtud, et ta näitab. Aga peaks olema tehtud niimoodi nagu New Worldis. New Worldis tuleb suur. Lalalala, kranile. Aga siin peaks tulema niimoodi siia välja, tegema piu-pau, plits-plats, minema tagasi. Aga jääma niimoodi, et sa ise saad hiljem vajutada, vaata, mis skill arenes ja mis juhtus. Et siuksed palli tegemised ja kiitused on hästi olulised mängused. Nii me nägi, et või ta ei tubi. Sai jälle edasi. Näe, 100% chance, kui on low level wolf. Iha! Näe, vilund silm nägi, et siin on pervert pikali. Oh, ei tii. Päris tugev vend minu jaoks praegu, näed, jah. Koiad nuppu all. Trust, siis teed tugevama trusti löögi või neks riposteikid. On kahene riposteik. Need hakkavad need skillid minema paremaks. Iga natuks ajadagant läheb see tugevamaks. Võin teha ühe löögi näiteks, vajutame, et ühe korra näed. Piu! Või vajutan, kui ootame, kus küll läheb jälle kuuldava maha, hoian all nuppu, näe vaata, hopp, hopp, nüüd on nagu kaks. Ja nüüd on topelt löök. Väiksed asjad, mida mäng loomulikult sulle ei õpeta. Või veel ei õpeta. Või ma ei tea, miks ta ei õpeta. Mis on oluliselt teada. Kuni viie tikini läheb, see tähendab seda, et praegu oli näed, üks, kaks, mis on löök.
aga siis saab olla 1, 2, 3, 4, 5 ja siis on löök. Et ka need ajastused ja asjad on üliolulised tulevikuks. Võtame kõht tähte nagu Karl Kristian Kaubamaja. 15 ja 12. Ja puul on suurenenud ja kui need oleks 40, siis saab varsti juba uue skilli osta. Skeleton Archer. Paneme kohe kahese valmis. Bum! Ja bum! Zombi vana pervert tuli ka. Ai, nägid, ma lõin mööda, kuna ta läks kaugele. Et ei ole niimoodi, et on targeting ja siis, et siin pead ikkagi olema lähedal ja nad lähevad eest ära. Jooksevad ka. Saad hiilida ennast võitluse keskel ka Eesti Hotches. Pane blokki. Paneme hiili. Kuule mingid vesilased on meil kallal või midagi. Kuule, zombi kuule. Kes sind siia, kes sulle putti pakkus, et sa lusikuga vehid? Hiilime ennast. Et mis mulle siin meeldis praegu? Oli see, et nägite. Kuigi mul olid skillid, tegemist on mängu väga algusega põhimõtteliselt. Kui tuli juba kaks monsterit mind ründama, mul läks juba päris hapuks. Mis tähendab, mäng ei ole väga lihtne, mis on väga hea mängu areng. Ei ole niimoodi, et lähed ja jooksed monsteritest läbi, oi, midagi ei juhtu. Vaid pead ikka vaatama, keda ründad, kuidas ründad ja mis mulle veel mängus siin meeldib on see. Nagu nägite, see Archer jooksis ja kui siin oleks olnud teised igasugused need zombid ja asjad, siis... sealt me alustasime. Näed, see mulle ka meeldib, kui kaugelt saad näha. Tulime vaata pika ringiga, üli pika ringiga ja sealt me alustasime paadiga. Et... tahtsin öelda just midagi tarka. Mis ma tahtsin öelda praegu? Et kui moobid jooksevad teiste moobide juhul nii öelda abi kutsuma. Oi, näete, siin on kaks tainast. Nii. Me võime proovida. Proovime teie huviks. Näe, ma rasti soolt plus ühe saanud. Miks me siit seda siis nüüd? Võtke muudke viltklipp päästa ära. Z nagu Zorro, parem hiireklipp. Ja ongi olemas. Heavy round chill. See on parem, kui see meil ennem oli. Sama jama. Paneme müssu pähe ka või. Ei. Equip. Näe, meil on murumuna müts peas. Clot boots. Meil olid mõnimine teised paremad. No nii. Paneme Archerile kõigepealt. Noh, kultist. Kultitist on mõõk käes. See tahab ka tulla kaha meid siin. Ohistame. Näed, jookseb ära ja siis hakkab vaid kaugelt laskma. See on turi, see on tore. Hoiame all, kaks lööb, kahene lööb. Hoiame all, üks, kaks riposteid, kahene. Varsti saame teha juba hiilime vahe. Hoiame, juba viiega ka hiilime. Mis nüüd juhu? Mingi efekt tuli peale, aga mängi ei öelnud, mis efekt oli, oleks võinud öelda. Kohe on see sõdi. Jei, 20, rast on level 20, see on hea. Ehk siis, nägite, ma saan nüüd kolmese löögi teha. Hurrak! Et 20 pealt läheb see, et sa saad juba kolm teha. Näe, praegu on kahene, riposteid on veel kahene. Aga see on juba näe 1, 2, 3, kui on nuppu all ja nüüd paned. Hurraki! Blokki endale, hiilime. Ja paneme jälle 1, 2, 3 ja atšaa! Riposteit on... Ai, ma võiks nüüd kuskil siin öelda, mis oli see efekt, mis tekis.
ma saaks aru, mis juhtus. Kahjuks see mäng ei tee seda. Võiks teha. Hiilime ennast vahepeal. Igakord, kui sa ennast hiilid, sinu hiil... Näe, hiil oli ka kahe. Nüüd on tugevam hiil. 12 juba hiilis. On ühene hiil. Näe, Skeleton Archer tuleb siia. Ai, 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 ai. Ära nüüd. Ja roputsemad. Kurraki. No. Näed, isegi mina, kes ma arvasin, ma jooksen siit soonist läbi ja näitan, kas on see võimalik. Sattusin mängust vaimustusse ja mõtlesin, et ma mängin. Näe, kahe nii. Oba, 13. Iga kord ei tule tugevam, mis on ka põnev. Ja näed, mis mulle veel meeldib. Sellel vennal on ka nüüd kilp käes, mis tähendab. Meil on teda, näed, dodged. Ja mul on keerulisem teda lüüda. Mis on tore, see tähendab, et kui mul oleks praegu match, paneks ta mingi fire peale, see vaikselt tiksutaks ta relusi maha või mingi ice või midagi, mis paneks ta slow peale või midagi. Et tegelikult on, ja noh, see on algus, mida sa siin skillidega teha saad. Tulevikus on see ikkagi siin läheb päris huvitavaks. Noh, suured kõrba või jäädki siin. Näed, ripostate sai 20, dodge läks level 6 peale, blade speed on 15. Loodin mehe ära, rusty sword plus 1, no see meil juba on olemas. Me sinult saame. Kulda, 33 kulda, see on juba hüvin. Hiilime ennast vahepeal. 18, et vaatame, kas me saame rohkem ka hiili teha. Nupp all, kahene tikk, 15. Na healing touch on 15. Vaatame, mis me saame healing touchi 20 peale. Ja siis me saame teha ka healing touchis on see, et on nagu kolm matsu või kolm tikki nagu on nimetavad saame teha. Siin näitab üleval, mis su skillid, mis level kuidas on. See siin on fookus. Punal on elu, alumine on fookus, näed. Plus 38 fookus on, kui me saame level 38. Praegu on 18. Aa, need tekkisid uuesti. Aa, need on mingid teised. Healing touch on 17. Kas me saame healing touchi 20 peale? Ja kui me vajutame ka tähe lahti, siis joppen puh. Siin on mida igina. Shield me üldse ei ole õppinud. Siidi skillid veel saad kasutada, panne, lüüa, stunnida, mis iganes teha. Bowler, siin on fire magic, sun magic, earth magic, life magic, water magic, moon magic, air magic, death magic, chaos magic. Siin on taktika, siin on bard, seda me kasutada ei saa, kui sa oled nõus 30 eurot maksma, siis saad. Siin on taming, mida saad kasutada, siin on see, kui sa tahad vaikselt selja tagant. Nuga lüüa rividesse, asjad on ju. Ja siin on fookus, mis suurendab sinu seda sinist asja. Miks see sinine on oluline? Iga kord, kui ma kasutan seda oma lööki, siis iga korraga läheb see vähemaks see sinine. Kui sinine otsab, siis enam skille kasutada ei saa. Pead laskma selle täis joosta. Või kasutad seda focus potionit, siis tuleb fookus tagasi, koheselt nii-öelda. No, saame 20 peale. Tahan sellepärast ära näidata, et te saaksite aru, et muidu oli kaks tikki, siis on kolm. Vaatame, palju ta siis hiilib meid. Nii, 20. Nii, laseme nüüd selle punase cooldowni maha. Vaatame, palju tuleb hiili. Võime nuppu all. 1, 2, 3. Laseme lahti. Aga noh, kuna me ei olnud haiged, ai, siin on kolmekesi, siis me lähen ära. Kolmekesi ma ei hakka siin, kui ära joosta, siis üks hetk nad loobuvad, aga natuke läheb aega. Vaatame, kas nad loobusid. Ei loobunud. Veel on nad meil järgi. No siin on mingid kõvemad tegelased.
Joppenpuu, kolmekesi. No. Oi, tere! Tulette mulle järgi. Oh, näete, vaadake. Mina juba nägin, kas te ka nägite. Seal on värav. Ehk siis, kui te tulete, jooksete lihtsalt tuimalt läbi siit selle ala, siis jooksete siit väravast läbi. Siis te saategi starting areast välja. Tada! Ehk siis, on küll võimalik põhimõtteliselt päris ruttu tulla start alast läbi. Ja nüüd, kui te olete start alast läbi tulnud, selline on map. Selline on see map. Samoodi WASD nuppudega saate joosta. Näitan teile, kuhu joosta, kus me kõik kokku saame. Kui me teisipäeval mängi hakkame, jooksete siit üle silla, oli ju. Mm-hmm. Saate minna erinevatesse mäppidesse, näed E-tähega saate sisse minna, see on kellegi castle, siin on kellegi player on town, mingisugused mängijad omavad on ju. Siin on fairy tale on ju, siin on mingisugune chaka-blaka toimub, nii. Ja tahate tulla, või saame kokku siin, näete siin veel sädeleb ka, soovitab ka, et tulge Salt Town. Siin Salt Townis saamegi kõik kokku teisipäeval ja siis otsustame, kuhu lähme. Siin on veel teised alad ja siin on terve suur map, see on üliägevad, see on äge, kuidas mapi peal saab edasi liikuda. Siis on sellised skeletonid näiteks, näed, jooksed selle skeletoni juurde, sitta kanti elu ja kui sa... Näed, nüüd hops tekis, nii öelda, see on siis see, nagu järgmine dungeon või ala või mida seda nimetatakse. Nii, ja näed, zombi 126, siis on mingi tegelased 154. No, põhimõtteliselt alguseks on nad kõvad, lähme proovime ühte zombit lihtsalt nagu huvi pärast. Ja sealt saab välja joosta, kõik need alad saab välja joosta. Tumma. Oi, aitäh Skeleton Mage. Just, mul oli just sind vaja, ma tundsin puudust, et keegi mulle tulega perselik. Väga tunne. Zombi. Mida. Aga näete, mul skillid mõjuvad. Mõlemale ka. Oi. Üks on piim maas, nii nüüd jookseme natuke eest ära, on võimalik eest ära joosta. Hiilime, näe, ta pani kaugelt veel mulle tulega tagumikku, ütleme niimoodi. Näed, ja nüüd näete, mu sinine on 14 maas, ma ei saa skille kasutada. Kui mul oleks neid potioneid, kas mul on, vajutame siit consumable, ei ole, võid vajutada ka all items, siis näed kõike sodi, mis sul taskus on. Mul hakkab kott täis sama ka vahepeal. Siis on võimalik, millega siit? Ma ei mäleta, ühesõnaga mingi nupuga peaks saama nüüd istuda maha ja siis saab puhkada saad elu tagasi. Aga me hiilime ennast. Nii, vaatame uuesti. Seal oli üks sai surma. Skeleton. Äkki ta droppis midagi head. Just see, mis mind huvitab mängudes. Ja siin on see mage. Igavene pätt. Tule mage. Vaatame, kas me saame selle mage maha. Siis meil läheb elu lihtsalt. See mage pani meile tule peale. Ja see on korralik pain in the ass. Aga saame mage maha küll. Bum, no mage. Näed, mage kukkus. Iha, that's good. Näed, praegu me ei saa kasutada, sest meil... Nüüd tuli jälle fookus tagasi natuke. Aga mitte piisavalt, et spelle kasutada. Nüüd on piisav. 13 fookust on piisavalt ühte kasutada. Okei.
19.3 Rotten Flesh. No annad sa mulle midagi head ka või? 16 kulda. Võime selle ära. Ei, ei, aga kuidas see on? Adventure level 17 peale. Ühesõnaga, ja siit jooksete, siis lähme siit nüüd välja, me oleme siin nüüd olnud. Oot, üks asi veel. Siin peaks olema kuskil üks kirst ka. Vaatame, kas meil õnnestub vaikselt see kirst vasakule panna endale ära. Oi, Skeleton Mage, no siin on näetada kaevandada. Oi, ja vaadake, kui palju neid spetsialiste siin on, need teevad meile juks null kohe, kui me siia jääksime. Jopenpuh. Tavaliselt siin alas on kuskil mõni kirst ka, mida saab võtta, kuid ma ei näe. Näete, siin on erinevad kivimid. Alad on selles mõttes kasulikud, et saab tulla, võtta erinevaid, kaevandada erinevaid kivimeid ja asju. Näed, et seisavad nüüd seal. Meie saame siit ilusti välja joosta. Papara. Oi, tere! Large Skeleton, sa oled kindlasti hästi tugev. Oled tugev, jah? No, proovime. Proovime ka sinuga ühele poole saada. Ei, appi! On välja. Põm. On võimalik ära ka joosta. Läed alast välja. Näe, me oleme juba tervelt 51 minutit jahunud siin. Aga ma näitan ära ka selle Salt Towni on ju nii. Salt Town on niimoodi, et kui minna siia Salt Towni sisse, siis ta ütleb Salt Town, Town, No Ransom, Enter Area. Vajutame siia sisse. New location discovered. Siin on ka, saad rääkida onude tädidega. Näitan teile koha, kus me võiksime kokku saada. Näete, need kõik majad siin on ehitatud inimeste poolt, mängijate poolt. Kõik on mängijate majad. Ostavad, müüvad, vahetavad, möllavad. Siin on üks basaar, läheb teise linna, saad teleportida. Kui tahad craftida, palun, siin Soltaunis on tasuta, plus 5 crafting station, väga head asjad. Saad kasutada neid. Siis kokku võiks saada kuskil siin panga ees. Siis saad rääkida juttu NPC-dega. Näete, siin on pank. Tõukse lahti, näete sisse. Siin on pangaonu, siin on teie postkast, kui saab kirju saata üks teisele. Näed, siin tahad juttu rääkida. Ooo, kui põneb. Klaverit mängija, võtate klaveri. Ja numbri klaffidega. Hurra! Kui teil on lugu, siis ta mängib ise lugu. Escape. Nii, siin on public vendor. See mees müüb, ostab, vahetab, siia saad ise asju müüki panna. Näiteks näed, saad tahaks osta plus 7 põud, näed, kodab 169 keegi müüb, plus 7 põud, ole lahke, rapiiri, palun, näed, minu rapiir on, näed, 5-15, palju parem damage, kui mul sellel rusty solvil on, mõnikord müüakse siin päris häid asju, võite vaadata, äkki keegi müüb, näed, siin on mingi shield, kõvasti parem shield, näete, no, plus 7 põuna. Näete, see plus 7 põu on päris hea. 6,3 strengthi annab veel damage'it sulle juurde. Saad müssu, parema müssu osta endale. Aga siin kuskil selle maja ees võiks kokku saada. Ja mida tahtsin veel näidata, siin on Adventuring Trainer Automation. See tähendab seda, et siit saad õppida, näed.
maksad aga soti ja saad õppida erinevaid skille, kui sul on see skilli algus lahti tehtud. Erinevaid. Fire magicud, kõik magicud saad õppida, võid proovida. Me ei pea kõik alustama täitsa nullist, võid teha natukene oma karakterit üles või rohkem või veel rohkem. Siin on kohti küll, kus me saame niimoodi minna, et meil on siin keeruline võidelda. Ei saa seda karakterit ja midagi nii tugevaks veel, et me siin ei saaks kambakesi korralikult. Siin on, näed, kui tahate. Master Range Trainer. No võt! Hakkas sadama. Aega on minna magama. Aga ei, mäng on ilus, mäng on lahe. Siin on palju erinevaid võimalusi. Jookske ringi, käige ringi, kui viitsite natukene uurida asja. Kui viitsi, jookske siia linna ära. Logige kuskil siin välja. Ja siis saame edasi vaadata, mis see elu toob. Aga jah, tegin selle video ainult selle pärast, et näidata, et on võimalik joosta kohe algusest. Välja, kui ei taha teha tutorialit. Et ma arvan, ma teen lühikse video ka siit järgi täpselt, et oleks näha, kuidas algusest läbi joosta. Aga olge vahvad ja näeme juba teisipäeval. Ja see on siis meil 19. september. Kell 9 õhtul. Shroud of the Avatar. Forsaken Virtue mängus. Tšauka pauka!